Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Didoakan mudah-mudahan sentiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati sekalian dan para pendengar yang dihormati, pagi hari ini kita akan teruskan pelajaran kita, yakni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kitab Subulus Salam, Syarah Bulughul Maram, dan kita masuk pada bab baru, yakni berbakti pada orang tua dan hubungan silaturahim. Kalau hadisnya, kalau bukunya sama, yakni muka surat 852. Kalaulah bukunya sama. Berbakti pada kedua ibu bapa dan silaturahim. Bab ini masih berkaitan dengan Kitabul Adab. Masih berkaitan dengan Kitabul Adab, yakni hadis-hadis yang menceritakan tentang akhlak, tentang adab. Sedia maklum bahawa al-akhlaq atau al-adab merupakan bagian yang sangat penting dalam agama kita. Sangat penting dalam agama kita. Sebab itulah Islam amat sangat menitik beratkan tentang adab, tentang akhlak. Dan apa yang kita pelajari pagi hari ini, yakni babul birri wassillah dalam bahasa Arabnya, ataupun dalam bahasa Arabnya yakni bab silaturahim. Dan juga disenaraikan hadis-hadis berkaitan dengan birrul walidain. Birrul walidain, berbakti pada kedua ibu bapa. Nomor hadisnya 1482. Kalau bukunya sama, insyaAllah boleh lihat. 1482. Jadi saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa ayyun sa'alahu fi atharihi fal yasil rahimahu. Akhrajahul Bukhari. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang hendak, yang menginginkan, mengharapkan diluaskan, dilapangkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah ia menjalin, menyambung tali kekeluargaan atau silaturahim. Nyambung tali kekeluargaan, silaturahim. Hadis ini riwayat Imam Bukhari, status hadis sahih. Maksud hadis secara umum sebelum kita uraikan, seseorang yang ingin, yang mahu memperoleh rahmat dan barakah dalam hidupnya, maka hendaklah ia menjaga dengan baik tentang hubungan kekeluargaan, hubungan persaudaraan atau disebut sebagai silaturahim dengan orang-orang yang ada pertalian darah khasnya, yang ada hubungan nasab khususnya dengan dirinya. Dan ulama telah sekata bahawa menyambung silaturahim hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Hadis-hadis yang berkaitan dengan silaturahim sebenarnya bukan ini sahaja. Elok saya sampaikan dahulu hadis yang lain sebelum saya uraikan. Hadis yang dikatakan oleh Imam Tirmizi umpamanya daripada Abu Hurairah, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, anna silaturahmi mahabbah fil ahli, muthirrah fil mal, dan munsa'ah fil ajal. Bahwasanya silaturahim itu boleh menimbulkan rasa kasih sayang di dalam hubungan kekeluargaan dan boleh melapangkan harta benda, meluaskan rezeki, dan akan memanjangkan usia. Itu dalam hadis Tirmizi. Di dalam hadis Ahmad daripada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, silaturrahmi wa husnul jiwari yu'miranid diyar wa yazidani fil a'mar. Silaturahim dan berbaik-baik hubungan dengan jiran, kedua perkara ini boleh memakmurkan rumah tangga, mana melapangkan rezeki seseorang, dan kedua perkara ini boleh menambahkan umur seseorang. Hadis Anas radhiyallahu anha yang dikatakan oleh Imam Abu Ya'la, innas sadaqah wasilatur rahmi yazidullahu bihima fil umri wa yadfa'u bihima maitatas su. Sesungguhnya banyak sedekah dan menyambung silaturahim, kedua-duanya membolehkan Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan umur seseorang, dan menolak dengan keduanya akan mati yang buruk, kematian yang buruk, yakni su'ul khotimah. Orang akan dielakkan oleh Allah daripada mati dalam keadaan su'ul khotimah. Jadi matinya mati husnul khotimah. Baik, sekarang huraiannya.
hadis yang pertama ini, sebagai umat Islam tentu kita tidak meragukan, tidak meragui akan kebenaran hadis ini. Tidak mungkin kita ragu akan kebenaran hadis Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan tentunya sahih ini. Disahih oleh para ulama. Namun tidak sedikit pula yang mungkin terlintas dalam fikirannya, dalam hatinya keraguan dan pertanyaan mungkin kaitan dengan tafsir dan penjelasan hadis ini. Saya ulangi, sebagai orang Islam pasti kita tidak ada sedikit pun keraguan. Tapi mungkin terlintas dalam fikiran kita, semacam mungkin timbul pertanyaan tentang makna dan maksud hadis ini, bahwa silaturahim itu dapat memanjangkan umur, kan gitu ya, dapat melapangkan rezeki dan memanjangkan umur. Itu macam mana tuh? Memanjangkan umur? Kalau gunakan istilah mungkin yang lebih keras, mungkin dengan silaturahim boleh menangguhkan ajal. Wah, itu kan lagi. Jadi sepatutnya meninggalnya tahun ini, tapi karena orang ini banyak silaturahim, akhirnya ajalnya Allah tunda 5 tahun lagi. Macam mana tuh? Macam mana penjelasannya? Bukan tentang hadisnya diyakini akan kebenaran, tidak mungkin kita meragukan. Tapi apa maksudnya? Saya yakin pasti terlintas dalam fikiran kita, apa sebenarnya maksud hadis ini? Apa hubungan silaturahim dengan panjangnya usia? Kalau dengan lapangnya rezeki itu mungkin senang sikitlah cerita. Sebab kalau banyak kawan, ya tentulah banyak rezeki. Banyak kawan, banyak saudara, banyak orang suka, senang rezeki dia. Orang Kuala Lumpur katalah, kalau nak melancong, nak jalan-jalan ke Johor Bahru, tak payah sewa hotel kerana kawan dah offer rumah dia. Nak makan, tak payah pergi restoran sebab kawan sudah sediakan. Tak payah sewa kereta, kerana kawan dah pinjamkan. Lain kali pernah pergi ke belah utara, orang Perlis dah menyobanya, tak payah, ni rumah saya kosong. Dia tengok jalan 1 minggu round Semenanjung, hanya belayar tiket kereta api. Itu senang sikit memahami. Tapi tentang ajal ni macam mana ni? Jadi betulkah ajal itu boleh diperpanjang? Umur boleh diperpanjang atau ajal itu boleh ditangguhkan? Sementara di sisi lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, yakni apabila telah tiba ajal seseorang, tidak boleh tangguhkan atau disegerakan walaupun sesaat. Jadi itu cuba boleh lihat dalam surah An-Nahl kalau saya tidak salah. Coba perhatikan surah An-Nahl ayat yang ke berapa? 61. InsyaAllah surah An-Nahl ayat 61. Coba. An-Nahl 61. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam ayat tersebut, ada keratan ayat berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Fa'idha, maka apabila ja'a, telah datang ajaluhum, ajal mereka, yakni tempoh tamat usia,
La yastakhirun, mereka tidak boleh menangguhkannya, melambatkannya. Sa'atan, walaupun hanya sesaat, 1 second sekalipun. Wala yastaqdimun, dan mereka tidak boleh menyegerakan. Mana ajal ni dah pasti, tidak boleh disegerakan, tidak boleh ditangguhkan, sungguh pun walaupun hanya sesaat. Ya, ini ayat Quran. Sementara hadis Bukhari yang sedang kita pelajari ini, Nabi memberitahu kita, sesiapa yang mahukan umurnya dipanjangkan, rezekinya dilapangkan, hendaklah rajin silaturrahim. So, macam mana itu? Hendaklah rajin silaturrahim. Apa hubungannya? Apa hubungannya di sini? Macam mana nak ni? Adakah hadis ini menyalahi ayat Quran? Atau macam mana? Nak amalkan, nak percaya Al-Quran? Jadi macam mana hadis ini? Atau nak percaya hadis, macam mana nak menekan Al-Quran ini? Baik. Ini yang kita nak bicarakan, ya. Tapi sebelumnya ya sekalian, ya, menurut Imam An-Nawawi, Imam An-Nawawi rahimahullah, seorang ulama terkenal, ya, beliau menyatakan bahawa maksud ayat wa ayun sa'alahu fi athari, ayun sa'alahu, al-athar itu, al-athar dalam hadis tadi kalimat al-athar, itu artinya umur atau usia. Jadi sudah jelas itu. Athar makna usia. Sebab walaupun makna asal athar yakni jejak, kesan, peninggalan. Ibarat orang berjalan di tepi pantai, ya, yang basah, ada bekas-bekas dia. Itu athar tu. Bekas jalan. Sehingga ada banyak al-athar al-tarikhiyah umpamanya. Kesan-kesan peninggalan sejarah. Tapi di sini kata Imam An-Nawawi, athar di sini maksudnya umur atau usia, ya. Sehingga kerana kalimat athar telah seperti maknanya umur, dan umur rupanya boleh dipanjangkan, ya, dengan silaturahim. Apa maksudnya? Di sinilah ulama mempunyai pandangan yang sedikit berbeza, mengambil kira hadis ini dengan Al-Quran surah An-Nahl ayat 61 tadi. So, macam mana kita nak al-jama'u bainahuma? Ya, macam mana kita nak combine antara dua dalil ini? Yang satu Al-Quran, yang keduanya hadis sahih. Hadis sahih. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian dan para pendengar yang dikasihi, paling tidak di sini ada dua pendapat. Di sini ada dua pendapat berkaitan maksud hadis ini dengan mengambil kira ayat Al-Quran yang disebutkan tadi. Pendapat yang pertama, anna ziyadah kinayatun anil barakah fil umri bisababit taufiq ila ta'ah wa imarati waqtihi bima yanfa'uhu fil akhirah wa siyanatuhu an tadyi'ihi fi ghairi dhalik. Pendapat yang pertama, bahawa yakni yang dimaksudkan panjang umurnya yakni bermakna kinayah, kiasan. Pertama, ia berpendapat ia bermakna kiasan, bukan hakikat, bukan secara hakiki, tapi hanya kiasan. Hanya kiasan. Maksudnya apa? Bukan umurnya katalah daripada 50 tahun jadi 60 tahun. Tapi tambah usia ini maksudnya yang kiasan bagi bertambahnya keberkatan. Gitu. Bertambahnya kebaikan, jadi bermakna kiasan. Artinya dengan sebab orang itu rajin menjalin silaturahim, menjalin hubungan baik sesama, akhlaknya mulia, kawannya ramai, semua orang suka dia, ramai orang mendoakannya,
kerana amal baiknya banyak kepada orang lain, seorang itu akan diberi kemampuan untuk berbuat ketaatan. Umurnya berkat makin banyak manfaat atau kebaikan yang dia dapat lakukan. Dan diberi kemudahan yang dengan kemudahan itu dapat melalui masa hidupnya dengan hal-hal yang memberi manfaat kepadanya kelak pada hari kiamat. Jadi bukan bilangan angka umurnya yang ditambahkan, tapi keberkatan umur. Mungkin bilangan angka umurnya ya gitu-gitu aja. Tapi nilai umur yang walaupun jumlahnya tidak banyak, jauh lebih baik daripada orang yang bilangan umurnya panjang tetapi kosong. Pendapat ini, yakni makna kiasan ini, selari dengan sabda Nabi SAW yang memberitahu kita bahawa a'maru ummati, umur umatku, purata umur umatku adalah bainas sittin was sab'in. Hanya antara 60 dan 70. Pendek, sangat pendek dibandingkan dengan umur umat-umat dahulu, ratusan tahun. Tapi sungguh pun umur umat Nabi ini pendek, singkat, ya hanya 70, adalah yang lebih, tidak banyak, tidak ramai. Tapi yang pada itu pula Allah bagi kepada umat akhir zaman ini beberapa keistimewaan yang Allah tidak berikan pada umat-umat dahulu. Contoh, di dalam satu minggunya ada hari namanya hari Jumat yang punya kelebihan yang lebih. Contoh, dalam satu tahunnya ada bulan Ramadan yang nilai bulan itu lebih. Contoh, dalam satu tahunnya ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Contoh, dalam satu tahunnya ada puasa walaupun satu hari, pahalanya, kebaikannya boleh menghapuskan dosa 2 tahun. 1 tahun yang lepas, setahun yang lalu, dan setahun yang akan datang. Contoh puasa Arafah. Jadi bayangkan, walaupun umur umat Nabi Muhammad ni hanya purata antara 60 dan 70, tapi masa-masa yang sangat berkualiti yang Allah berikan pada kita, ada Lailatul Qadar, ada bulan Jumaat, ada Ramadan, ada Arafah, dan satu kebaikan pula Allah gandakan menjadi 10, digandakan menjadi 700. Walaupun kita beramal hanya selama 70 tahun, tapi manfaat, keberkatan, kebaikan yang akan kita perolehi tentu jauh lebih banyak dibandingkan dengan yang dilakukan oleh orang yang umurnya 700 tahun atau 800 tahun, tapi tidak digandakan seperti sekarang. Dapat Lailatul Qadar sekali saja, Masya Allah, lebih baik daripada 1000. Itu baru satu Lailatul Qadar. Kalau tiap tahun dapat, ini jadi maknanya, yakni kinayah. Kinayah itu yakni merupakan makna kiasan bahawa ziyadah yang dimasukkan, bertambahnya usia itu, yakni bertambahnya keberkatan, sehingga berkualiti, nilai dia sangat. Contohlah umpamanya batu belian. Itu batu juga, jenis batu. Batu belian itu jenis batu juga. Tapi ya Allah, seketul batu belian itu nilainya berpuluh kali ganda daripada berlori-lori batu kerikil jalanan. Dia itu maksudnya makna kinayah, makna kinayah. Itu pendapat yang pertama. Itu pendapat yang pertama. Dan ini ada sesuai, ya, ada satu, saya pernah dengar dahulu masa masih belajar dalam kultum pagi-pagi, kuliah 7 minit lepas subuh. Ada si penceramah itu bercerita, tapi saya yakinlah cerita itu mungkin cerita ya hanya karangan lah. Tapi untuk menguatkan penjelasannya tentang umur, dulu dia kata, ada seorang amir, seorang penguasa, jumpa seorang tua, sudah atuk lah, ya, nampaknya mungkin umurnya sudah 80 tahun.
tapi wajahnya berseri-seri. Ya, nampak ceria, nampak muda. Lalu ditanya, Atuk umur berapa? Umur saya 10 tahun tuanku. Jangan bohong. Takkan semacam ini umur hanya 10 tahun. Atau mesti sudah puluhan tahun? Tak, baru 10 tahun. Macam mana Atuk cakap bohong ni 10 tahun? Berarti tanya, Atuk ni terkenal orang yang kaya raya. Semua orang tahu Atuk orang kaya. Berapa sebenarnya jumlah harta kekayaan Atuk? Berapa jumlahnya? Ya, mungkin dia jawablah, ya harta saya mungkin hanya sekian dirham. Mungkin ada ya hanya 1 juta dirham umpamanya. Jangan bohong tuh, orang tua tak boleh bohong. Harta Atuk ini puluhan juta dirham. Kenapa Atuk cakap hanya 1 juta dirham? Akhirnya, anak Atuk sebenarnya berapa? Ni saya kata, Atuk anak berapa? Anak saya hanya seorang tuanku. Ini lagi pembohong ni. Atuk anaknya ada 10. Kenapa cakap hanya seorang? Kan nampak bohong ya. Umur 80 tahun ditanya kenapa umurnya, dia kata 10 tahun. Harta puluhan juta dirham. Dia jawab hanya 1 juta. Anak 10 orang, ditanya berapa anak Atuk? Seorang. Wah 10. Tuh jangan bohong tuh. Ini orang tua tak boleh bohong. Sekarang beginilah tuanku. Betul umurku baru 10 tahun. Karena yang 70 tahun lepas aku sia-siakan. 70 tahun umurku kosong, tak ada artinya. Banyak perintah Allah aku tinggalkan, banyak larangan Allah aku langgar. Hidupku hanya berpoya-poya. Jadi aku lihat, aku rasakan 70 tahun lepas tu kosong. Kemudian hatiku terbuka. Ya, aku start from zero lah. Jadi rekod amalan aku yang mula ada catatan baik. Pahala. Baru bermula 10 tahun lepas. Beliau merasakan bahwa umur yang sebenarnya baru 10 tahun. Karena baginya yang 70 tahun itu hanya sia-sia. Jawaban yang bijak. Terkejut nih Amir nih. Bijaknya orang tua ini. Artinya, yang ditanya tadi meyakini nilai umur 10 tahun yang terakhir itu jauh lebih berharga, lebih bermutu, lebih berkualiti, lebih hebat daripada 70 years yang lepas tu. Apa yang Atuk kata harta sebanyak itu, berjuta-juta dia, kenapa hanya kata 1 juta? Betul. Sebab selama ini yang aku sedekahkan hanya 1 juta itu ya. Dan itulah hartaku. Selebihnya bukan harta aku. Selebihnya aku dah makan dah untuk ini dah habis semuanya. Hanya untuk makan, untuk poya-poya dah. Itu bukan harta aku, dah habis. Dan yang tinggal selain 1 juta dia tu, yang sebenarnya kalau aku mati itu harta warisan, harta pusaka. Sama dengan sabda Nabi. Anak Adam nanti tanya mali, hartaku. Sedangkan harta anak Adam itu hanya 1. Hanya harta yang ini hanya satu, 2. 1 yakni apa yang telah digunakan, 2 apa yang diinfakkan. Sementara selebihnya yang banyak itu namanya harta pusaka. Si Atuk yang kaya raya tadi, hartaku baru 1 juta. Karena itulah yang aku sedekahkan sepanjang hayatku. Apa yang berjuta-juta? Itu bukan. Hebat ini orang telah dapat hidayah. Habis Atuk kata anak 10, kenapa hanya kata seorang? Betul, minta maaf tuanku. Anakku memang jumlahnya nampak 10, tapi hanya anakku hanya seorang. Sebab yang aku boleh harap bila aku mati hanya seorang itulah. Yang 9 tu tak boleh harap tu. Saya tak tahu yang 9 tu boleh harap tidak. Tapi bila aku mati rasa-rasanya lah hanya seorang ni nanti yang boleh memberi manfaat kepada aku sebagai sabda Nabi. Bila anak Adam itu meninggal, kan, putus amalnya, kan, kecuali 3 perkara, kan, sedekah jariah. Dan si Atuk tadi sudah punya, dan itu yang dibawa.
Kan? Yang berjuta-juta tak dibawa, yang di bawah 1 juta itu aja lah. Dia sudah ada, kan? Ilmun yuntafa'u bih, mungkin dia tidak pandai. Kan ada lagi satu, waladun solihun. Kalau anakku 10 sekalipun, tapi yang soleh hanya satu, kan hanya seorang anakku. Yang 9 tak tahulah itu nanti apa. Masya Allah. Saya tak katalah kisah itu ada dalam sirah, ada apa, tapi saya tertarik sampai sekarang saya melekat dalam kepala saya. Ini seorang yang, jadi sebenarnya dia pun cerita ini satu kisah aneh dan itulah untuk meyakinkan makna hadis ini. Ya. Sebab kisah itu ya mungkin hanya rekaan mungkin, tapi akhirnya saya terfikir, iya juga ya. Nah, inilah yang dimaksudkan. Bayangkan apalah untungnya kalau apa bahagianya seseorang mempunyai 10 orang anak, semuanya nampak berjaya di dunia dan dihormati oleh masyarakatnya, tapi hanya seorang nanti yang boleh menjadikan waladun solihun yad'u lahu ketika ia mati. Maknanya ketika orang tua meninggal, hanya seorang itu yang akan memberi manfaat. Yang 9, coba. Kan yang seorang itu sebenarnya yang ini. Apa artinya berjuta-juta yang disimpan? Sedangkan hakikatnya nanti yang jadi hartanya yang diinfakkan. Apa keistimewaan angka umurnya 100 tahun? Sedangkan yang dinilai di sini hanya 10 tahun terakhir umpamanya. Ini makna pertama. Tidak salah memahami seperti itu. Karena memang ulama ada yang memahaminya seperti itu. Sebab kenapa difahami seperti ini? Sebab kalau tidak difahami secara kinayah, kata ini, macam mana nanti kita nak memahami ayat 61 surah An-Nahl? Surah An-Nahl kata, ajal ni dah tak, mana boleh dipanjangkan, ditangguhkan, ditunda, ini tidak mungkin. Tidak mungkin. Sebab itu ini maknanya, ini mesti kinayah. Kinayah mana kiasan. Jadi, an-ziyadah kinayatun anil barakah fil umr. Yang dimaksudkan bertambahnya usia di sini, yakni bertambahnya keberkatan dalam usia. Sehingga bila orang itu usianya makin diberkati oleh Allah, banyak manfaat kebaikan yang dilakukan dan kurang atau tidak melakukan sama sekali kejahatan. Sungguh pun umurnya mungkin baru 5 tahun, 10 tahun, tapi nilai 10 tahun itu jauh lebih banyak, lebih hebat daripada umur yang telah dihabiskan beberapa tahun sebelumnya. Dalam Quran pun ada seperti itu kan. Contoh, yakni 1 malam lebih baik dari 1000 bulan. Salatul rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Nabi beritahu, 2 rakaat fajar itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Tengok. Jadi ini daripada segi keberkatan, daripada segi nilainya. Itu ya, itu makna yang pertama. Makna yang pertama. Ini bermakna wabil min jumlati ma yasulahu min at-taufiq al-ilm alladhi yantafi'u bihi min ba'di bi ta'lifin wa nawi was-sadaqah al-jariyah ali wal khalafus salih. Itu seperti yang saya katakan tadi. Jadi kisah tadi mungkin ini berkaitan dengan bila sinilah. Jadi yang dimasukkan umur orang itu diberkati kerana walaupun 10 tahun penuhi dengan perkara yang baik. Sedekahnya, hartanya hanya yang disedekahkan. Sebab itu dia kata hanya 1 juta. Anaknya ramai, dia kata hanya seorang. Karena itu dia yang soleh. Al-Khalafus Saleh. Betul lah tu maksudnya. Faham ya? Itu mana pertama. Kalau kita terima yang pertama, pendapat yang pertama ini, ya kita tak susah memahami An-Nahl ayat 61 tadi. Memang umur tidak boleh bertambah. Itu makna pertama. Ini bagaimana yang disebutkan oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani ya Mas sekalian sebenarnya dalam sarahnya. Makna yang pertama. Makna yang kedua, maksud yang kedua, ya, yang dimaksudkan akan dipanjangkan umurnya, ditangguhkan ajalnya, begitulah kalau dalam bahasa yang lebih jelas. Siapa yang bersilaturahim, banyak kawan, punya hubungan yang baik dengan sesama,
umurnya akan ajalnya akan ditangguhkan, umurnya akan dipanjangkan. Makna yang kedua yakni an-ziyadata ala haqiqatiha. Bahwasanya ziyadah tambahan umur itu yakni bermakna hakiki. Bukan majazi tapi makna hakiki. Jadi kalau sepatutnya 70 tahun menjadi 80. Makna hakiki, makna yang sebenar. Sepatutnya biar itu 40 tahun jadi 50 tahun. Wadzalika binisbati, kalau kita terima pendapat yang kedua ini, ya, ini pengertiannya, penjelasannya begini, ya. Binisbati ila ilmil malak al-muwakkal bil umur, yakni bila kita nisbahkan pada pengetahuan malaikat yang ditugas oleh Allah menjaga umur orang itu, walladzi fil ayati binisbati ila ilmillah, adapun apa yang Allah sebut dalam surah An-Nahl ayat 61 itu dinisbahkan pada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Begini. Ajal, ya, saya tulis ajal. Jadi ajal ada yang, kalau ikut pendapat yang kedua ini, ada yang dikaitkan dengan ilmu Allah. Okey, ilmu Allah. Ada yang kedua yang dikaitkan dengan ilmu malaikat al-muwakkal. Ilmu malaikat al-muwakkal maknanya malaikat yang ditugaskan untuk menjaga kita. Nah, itu al-muwakkal. Kan kita ni hadiahkan oleh malaikat, bila tiba sana dicabut malakul maut, kan? Malakul maut. Menurut rekod malaikat lah. Rekod malaikat. Yang berkaitan dengan ilmu Allah ini namanya qada mubram. Qada mubram. Okey. Yang berkaitan dengan ilmu malaikat, ilmu malaki al-muwakkali, ini namanya qada mu'allaq. Mu'allaq, nanti saya jelaskan ni. Yang berkaitan dengan ilmu Allah namanya qada mubram. Inilah surah An-Nahl tadi. An-Nahl ayat 61. An-Nahl 61. Sementara yang berkaitan dengan ilmu malaikat ni, itulah hadis Bukhari tadi. Hadis yang sedang kita pelajari ini, hadis Al-Bukhari. Dan juga di samping hadis Al-Bukhari, juga surah Ar-Ra'd ayat 39. Satu hadis Al-Bukhari, kedua surah Ar-Ra'd ayat 39. Baik. Ini agak panjang penjelasannya makna kedua ini. Mana yang pertama dah faham Faham ya Haji Okey, sekarang makna yang kedua ini agak susah sikit. Saya ingin coba jelaskan. Yang kedua, pendapat yang kedua, bahawa yang dimaksudkan ajal umur dipanjangkan, umur dipanjangkan, ajal ditangguhkan, itu bukan makna kinayah, bukan makna majazi, bukan, tapi makna hakiki. Memang betul-betul umur seorang boleh dipanjangkan dengan sebab silaturahim. Itulah. Jadi kalau umpamanya asalnya 70 jadi 80. Macam tu. 60 jadi 65. Sepatutnya minggu ini jadi minggu depan. Dipanjangkan makna hakiki. Kalau diartikan sebagai makna hakiki, macam mana penjelasannya? Macam mana penjelasannya? Penjelasannya begini. Sebab dalam ayat Quran An-Nahl 61 tadi nyatakan umur ajal tak boleh, tangguh tak boleh cepat. Ini kenapa tak ada keluar gambar ni?
Do you want to allow this application to make change to your device? No atau yes? Tak tahu. Ustaz, sekiranya kalau you ada anak pun you rasa macam tak confident that bila you mati, they will doakan you and all that. So sepanjang Allah bagi usia you ikhlas sendiri lah. You feel like that. Is it Pertama, sebenarnya tugas manusia hanya suruh ikhtiar ikut kadar kemampuan hingga kadar yang paling maksimum. Selepas itu memohon pada Allah agar ikhtiarnya dikabulkan. Just itu saja. Tentang keraguan, tentang kekhawatiran itu biasa, itu sifat manusia. Tapi keraguan yang rasa takut, keraguan yang berlebihan tanpa disertai dengan harapan, namanya rojak, kita akan jadi putus asa. Rojak semata-mata tanpa ada kekhawatiran jadi overconfident. Jadi di sini mesti kita gabungan antara takut, khawatir, mengharap. Jadi kalau hanya takut saja, ya pastilah kita akan jadi pesimistik. Tapi kalau rojak saja ya, optimis, jadi terlalu optimis boleh jadi overconfident pula. Jadi tugas kita sebenarnya hanya untuk berusaha ikut kadar kemampuan yang ada dan selebihnya mohon pada Allah. Kita berharap pada Allah SWT. Mungkin doa kita tidak segera dikabulkan, tidak dikabulkan dengan segera. Begitu meninggal anak masih belum boleh memberi manfaat mungkin. Tapi manalah tahu nanti selepas 2-3 tahun orang tua itu meninggal, anak yang asalnya tak faham akhirnya menyadari kesilapannya, merasa berdosa pada Allah, merasa berdosa kepada orang tuanya. Lalu anak tadi berubah, bertukar haluan dan jadi orang yang baik di ujung hayatnya. Gitulah. Sebab kita walaupun kita tak pernah menyaksikannya semasa kita masih hidup. Semasa kita masih hidup, kita meninggal, rupanya anak-anak macam tak, apa nih yang boleh diharap nih agaknya nih. Ini 15 orang macam tak ada yang boleh harap. Apa nih? Nah ini jangan kemudian membuat kita berputus asa. Karena tidak boleh lah. Kan? Terus berusaha sebagai orang tua sebagaimana usaha Nabi Nuh hingga anaknya meninggal. Kan? Atau orang tua sendiri yang meninggal lebih dahulu. Selebihnya mohon doa pada Allah agar dikabulkan saja. Mungkin saat ini doa kita tidak dikabulkan dengan segera, sehingga kita tak sempat menyaksikan sebelum meninggal, kita tak nampak langsung daripada 15 orang anak yang boleh diharapkan. Mungkin. Tapi bila Allah kabulkan doa kita dan Allah ditangguhkan kemungkinannya, dah meninggal 1 tahun, 2 tahun, dah 15 orang tu meninggal, baru tu anak pula tersedar. Tapi kita sudah di alam barzah, kan? Sudah sedar, mungkin insaf akan kesilapannya pada Allah selama ini tidak baik jadi pada orang tuanya tadi. Lagi pula orang tua selalu nasihat, teringat dahulu orang tua orang tua tak begitu khawatir tentang kamu bila orang tua meninggal. Kamu nak jadi apa, nak jadi siapa, orang tua kamu tak begitu khawatir. Orang tua kamu hanya khawatir janganlah kamu nanti tidak menjadi anak yang soleh. Yang orang tua harapkan, yakni doa kamu amal baik kamu Nah, jadi siapa pun pastikan jadi soleh. Kan? Jadi rakyat yang soleh, jadi peniaga yang soleh, jadi arkitek yang soleh. Jadi engineer jadi engineer, jadi insinyur pun insinyur yang soleh. Engineer atau insinyur. Jadi politikus pun politikus yang soleh. Dan mungkin selepas Masya Allah orang tua sudah tidak ada lagi di alam dunia, dah pergi alam baka 20 tahun, anak pula sedar. Sebab mungkin anak pun sudah mulai punya anak. Tengok anaknya takut pula. Jangan-jangan mak bapak aku dahulu ada rasa cemas melihat perangai aku, seperti mana yang aku sekarang rasakan melihat anak-anaknya yang mana tahu nanti akan berubah. Ya gitu. Tapi jangan takut tanpa ada rasa roja. Jangan hanya roja tanpa ada khauf. Khauf semata-mata jadi pesimistik, jadi akan putus asa.
rojak semata-mata, automatik dan mungkin jadi overconfident. Dan akhirnya Tapi kalau dah kita tak nampak pun benda tu, kalau anak tu dah jadi soleh masa dia orang dah makin tua, so benda tu tetap mengalir pada kita yang dah meninggal lah, Ustaz. ya iyalah. So, tapi kalau kita punya mindset tu, Ustaz, macam okay lah, baik I prepare betul-betul for me, macam tak payah bergantung sangat lah pada sesiapa like that. You know, like if you ada duit, Berusaha menjadikan anak sebagai anak soleh itu kewajiban orang tua. Itu maksudnya. Berjaya atau tidak itu cerita kedua. Nabi Nuh sudah berusaha hingga saat-saat akhir, walaupun akhirnya anaknya tetap kufur. Betul. Nabi Lot berusaha hingga saat akhir, walaupun anak dan bininya tetap kafir. Nabi Nuh tidak berdosa. Jadi hakikatnya berusaha menjadikan ahli keluarga, berusaha memastikan semua ahli keluarganya tidak ada yang masuk neraka. Berusaha bersungguh-sungguh memastikan semua ahli keluarganya masuk surga. Itu kewajiban kita. Berjaya atau tidak, tak masalah. Kita dianggap berjaya bila kita dah berusaha hingga kita mati. Itulah. Sebab kalau kita tak berusaha kemudian, nampak gayanya, nanti kalau aku pun sia-sia je. Elok aku biarkan aja, elok aku buat di sini. Tak payah harap sangat. Nampaknya dia tak boleh harap. Wah, kita berdosa kerana meninggalkan kewajiban. Kita berdosa kerana meninggalkan kewajiban itu. Okey ya, sekarang saya jelaskan. Ajal, yakni ajal ni expiry date lah. Ya, betul ya? Expiry date ajal. Atau kalau ajal ni ialah ajal expiry date lah. Kalau dalam roti ditulis tu lah, elok sebelum, guna sebelum. Apa katalah kalau dahulu masa kita lahir tu Allah chop kat dahi kita, guna sebelum. Yalah kan, ada kan roti apa kan dia guna elok sebelum, guna sebelum, apa tu kan. Jadi mana lepas itu jangan gunalah. Dah expired kan. Gamaknya lah babi lahir di sini pula. Elok sebelum. Jadi ajar ni yang sekalian, rupa-rupanya ya, ada yang dikaitkan dengan ilmu Allah. Ilmu Allah yang Allah telah tetapkan semenjak zaman azali. Semenjak zaman azali. Yang tidak akan berubah-ubah. Bila Allah takkan 100 tahun, 100 lah. Tidak boleh lambat, tidak boleh cepat, walaupun sesaat. Nah, ajal yang seperti ini, keputusan Allah yang seperti ini, namanya qada mubram. Mubram. Ini yang disebut oleh Allah tentang ajal lah. Yang Allah sebut dalam surah, tadi apa? An-Nahl, ayat 61 tadi. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Apabila ajal telah tiba, tidak dapat disegerakan atau dilemparkan walaupun sesaat. Di clear ni ya. Ini Allah dah cakap. Saya bagi contoh beginilah. Ya. Di sini katalah Allah dalam ilmu Allah, umur seseorang hamba telah ditetapkan oleh Allah. Berapa tahun kata? Katalah umur kita semenjak zaman azali Allah sudah tetapkan. Tak boleh diubah-ubah. Di ilmu Allah sanalah. Yang tahu hanya Allah dan Allah tidak beritahu siapa-siapa. Namanya qada mubram. Berdasarkan An-Nahl 61. Agak berapa agaknya ajal kita? Nak berapa? Okey, nak berapa itu senang. Okey, saya baik hati, saya bagi 100 tahun lah. Itu Allah yang tahu ya, kita tak tahu. Kemudian ajal yang manusia yang Allah tetapkan itu diberitahukan pada malaikat. Yang diberikan malaikat namanya qada mu'allaq. Malaikat ada catatan, diberi ilmu. Ada mu'allaq itu maknanya bergantung. Bergantunglah. Jadi boleh jadi 100 tahun, jadi 100 tahun. Boleh jadi 80 tahun. Ada dua. Artinya begini, kalau jika hambaku yang umurnya aku tak 100 tahun, maka aku akan berikan 100 tahun dengan syarat hambaku buat ini.
makannya jaga ni, minumnya jaga ni, fikirannya ni, tak boleh stres ni. Terus gini, kalaulah syarat-syarat yang Allah tetapkan untuk membolehkan orang itu mendapatkan ajal yang Allah tetapkan 100 tahun dipenuhi, maka umurnya 1 tahun lah nanti di dunia. Tapi jika syarat-syaratnya Allah tidak penuhi, yang Allah tetapkan tidak dipenuhi, contoh syarat tadi bukan dalam hadis Nabi. Apabila siapa yang ingin panjang umurnya, dia silaturahim, banyak saudara, banyak kawan, itu satu di antara syaratnya, tapi tidak dipenuhi. Sebaliknya memperbanyak musuh. Gaduh, tak kenal seorang dan dia pun tak dibujuk orang. Namanya syarat. Jadi yang sebenarnya 100 tahun akhirnya dipadam oleh Allah, tinggal 80. Ini namanya qada mu'allaq. Betul? Qada mu'allaq. Jadi bergantung kepada kita. Allah sebetulnya nak sembuhkan orang ini. Dia sakit, Allah sembuhkan. Tapi ada syarat. Syaratnya, jika orang ini nanti berubat dan berubatnya jadi ini, penyakitnya aku akan sembuhkan. Tapi jika dia tidak mau berubat, ya penyakitnya aku tak sembuhkan. Jadi bersyarat. Nah, qada yang bersyarat bergantung berasal ini namanya qada mu'allaq. Kan? Orang ini tak pandai. Orang ini tak pandai ni. Allah dah tahu. Tapi jika ia belajar, aku jadikan dia pandai. Jika ia tetap malas, aku tak jadikan bodoh. Bergantung lah. Jadi orang itu belajar, aku nak jadi pandai, itu pun qada Allah. Jika orang tak mau belajar dan tetap bodoh, itu pun qada Allah. Jadi dalam qada mu'allaq kita ada pilihan. Ini yang dikaitkan dengan ilmu malaikat yang Allah berikan kepada malaikat. Jadi memang boleh dipanjangkan, boleh ini. Itulah. Ada orang sakit, ya. Depan ada obat, dan depan ada apa lamanya. Ya, ada orang sakit. Apa sakit dia? Dia punya diabetik. Berapa you punya bacaan, dia punya gula? Tak banyaklah, hanya 28. Doktor kata, cik, ni cik tak boleh makan ni tak boleh cik, ni bahaya ni tak apalah, kalau cik ingin sembuh ya rajinlah buat ni bla bla, ni ubat ini. Depan ada ubat yang mesti dimakan secara rutin dan teratur. Yang di kelas ni, yang di sini pula ada cendol durian. Bubur pulut durian. Apa lagi? Teh tarik, apa lagi banyak. Jadi Allah dah tahu ni. Allah kita ada qada mu'allaq. Bila awak, wahai hambaku, minum ubat ini, maka aku akan kehendaki penyakit kamu berkurang. Itu qada aku. Aku boleh kurangi penyakit kamu bila kamu makan ubat ini. Tapi bila kamu memilih makan lagi. Apa nama tadi? Bubur cendol tadi, pangan apa namanya ni, apa tadi? Pulut durian ini. Nah, penyakit kamu naiklah. Dan itu pun qada Allah. Sekarang terpulang pada kamu. Kamu nak pilih qada yang mana? Kalau kamu ingin aku tetapkan penyakit kamu berkurang, kamu hendaknya pilih yang ini. Bila kamu hendak memilih bahawa penyakitmu akan bertambah, makanlah yang ini. Terpulang. Ini namanya qada mu'allaq. Jadi boleh ke tak boleh kita mengubah qada kita? Qada takdir kita. Boleh, yang sana boleh. Qada yang macam itu boleh kita ubah. Malangnya mungkin sayang selama ini, yakni orang fikir bahawa qada Allah itu dah, bila sebut qada mana dah qada takdir dan dah tak boleh diubah, sebab dia hanya fahami ini saja. Itu maksudnya. Hatta ajal pun rupanya boleh.
Tapi kita orang Melayu kan biasanya mengatakan, kita tahu qada ni, you tahu tak? Apa dipanggil? Apa? Jodoh, apa? Alah. Tak yang kalau tak dia boleh buat tu lah. Rezeki, jodoh, ajal ke apa? Itu dah tak oleh Tuhan. You tak boleh buat apa-apa katanya. Dari mana hadisnya ya? Jodoh. Jadi mana tak payah carilah, duduk aje lah. Ada, tak ada, tak ada. Allahu Akbar, mana boleh? Nabi suruh lelaki pergi sana minang, perempuan pula diberi apa kebiasaan oleh Allah, bila ada pinangan datang terpulang pada kamu nak terima atau kamu nak tolak. Islam bagi kebebasan. Oh, saya tak maulah. Ya okey, tolaklah. Oh, yang ini saya tak nak, tolak. Oh, saya nak. Kan suruh cari. Tiba-tiba dah ditakdirkan. Ada, tak ada. Rezeki macam juga punya. Rezeki ni dah kita oleh Allah lah. Kita dah pening macam mana juga dah macam tu lah. Bukan begitu. Jadi sebetulnya qada mubram itu qada yang Allah telah tetapkan di atas tu. Yang memang tidak boleh dibuat oleh sesiapa. Yang di alang ini kita ada pilihan. Termasuk ajal rupanya ada pilihan. Jadi bila hambaku buat ini, ajalnya akan aku cukupkan sebagaimana yang aku tetapkan. 100 tahun, 100 tahun. Tapi jika hambaku tidak melakukan syarat-syarat yang aku tetapkan, dilanggarnya, maka ajal yang aku tetapkan 100 tahun, aku ubah. Bukan ditambah ya, tapi aku ubah menjadi 80 umpamanya. Tapi yang pasti ajal seseorang tidak boleh melebihi 100 tahun yang Allah dah tetapkan. Mana ada yang mu'alak? Tengok hadis Bukhari yang sedang kita pelajari ini. Siapa yang menyambung silaturahim, umurnya bertambah, rezekinya bertambah. Lihat surah Ar-Ra'd ayat 39. Coba. Ar-Ra'd 39. Akhir ayat 38 apa? Di penghujung ayat 38. Ila biiznillah. Hujung sekali. Ajalul kitab. Apa? Ajalul kitab. Likulli ajalin kitabun. Betul ya? Baca dari situ. Likulli ajalin kitabun. Apa artinya? Bagi tiap-tiap ajal itu ada ketetapan. Kitab itu ketetapan, telah ditetapkan. Ini tetapan berapa? 20, ini 60, ini 70. Dah takkanlah. Kan? Dah tetap. Itu namanya apa tu? Qada. Dah tetapkan dah. Namanya qada. Bagi ajal tu dah ditetapkan. Namanya qada mubram. Itu ilmu Allah. Tapi Allah juga berfirman, sambungan ayat itu, walaupun ajal itu dah ditetapkan, yamhullahu ma yasha. Apa artinya? Yamhullahu. Allah memadam, menghapuskan. Yamhu menghapuskan, memadamkan. Allah ma yasha. Apa yang Allah kehendaki. Apa yang Allah kehendaki di sini? Apa yang Allah kehendaki, yang Allah hapuskan ni apa maksudnya ni? Dia Allah menghapuskan apa yang dikehendaki. Apa yang Allah hapuskan ya? Ajal tadi. Kan Allah kata, tiap-tiap ajal tu aku dah tetapkan. A 100, B 90, C 80. Itu maksud penghujung ayat sebelumnya. Kemudian Allah berfirman, walaupun aku dah tetapkan, Allah sendiri kata, aku sebagai Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai Tuhan yang Maha Kuasa, boleh menghapuskan apa yang aku kehendaki. Jadi bila dihapuskan oleh Allah sampai dia 100 jadi 100 atau tidak? Allah katakan 100. Bila Allah menghendaki aku akan menghapuskannya, dia tetap 100 atau berubah? Berubahlah sebab yamhu. Itu ya jadi berubah. Jadi Allah yamhu wa yusbit. Apa makna yusbit? Yusbit lawan yamhu. Dan Allah
menetapkan. apa yang dikenal. Wa yusbit, dan Allah menetapkan. Wa indahu umul kitab. Dan di sisi Allah itu umul kitab, yakni Lauh Mahfuz. Jadi Allah menghapuskan apa yang dia kehendaki dan menetapkan apa yang kehendaki. Bila Allah menetapkan, orang yang Allah tetapkan ajalnya dalam qada mubram, ilmu Allah 100 tahun. Bila Allah menetapkan, berapa nanti umur orang itu semasa di dunia? Orang yang Allah tetapkan sembilan azali suruh 100 tahun. Lalu Allah, aku tetapkan. Nanti umur ini pada berapa? 100 lah. Yang Allah tetapkan 100 karena Allah tetapkan 100. Yang Allah tetapkan 70, 70. Tapi ada yang Allah tetapkan 70, kemudian Allah kata, aku akan padamkan. Maka yang tetapkan 70 menjadi 80 atau 60? Yang 70. Yang pasti jadi kurang 70, tak boleh lebih. Yang pasti tidak boleh melebihi apa yang Allah letakkan pada zaman azali. Tak mungkin. Jadi kalau 70, kalau Allah padamkan, bukan jadi 70, tapi kurang 70. Gitulah. Kurang 70. Lebih tidak boleh. Jadi di sinilah ajal boleh bertambah, boleh berkurang. Itu maksudnya. Jadi, kalaulah orang itu berbuat baik pada sesama, banyak kawannya, kurang stresnya, makan minum dijaga. Sebab Quran kan cerita ya mas sekalian ya. Sungguh pun Allah Subhanahu wa taala berfirman, ajal itu tak boleh cepat, tak boleh lambat. Tapi Allah kata, aku boleh padamkan apa yang aku kehendaki dan aku boleh tetapkan. Kan Allah berfirman, ketika Allah suruh kita makan, apa dalilnya? Apa kata Allah ketika Allah suruh kita makan? Kulu wash robu wala tusrifu. Artinya, makanlah kamu, minumlah kamu, wala tusrifu. Jangan berlebih-lebihan. Apa maksudnya dia? Makan boleh, minum boleh, yang tak boleh berlebih-lebihan. Artinya bila kita makan berlebih-lebihan, apa maksudnya? Apa akan jadi? Over lah. Ya, bila over apa akan jadi? Mudarat pada kita. Mudarat. Jadi kalau mudarat itu makin banyak, sepatutnya umurnya 50, jadi berapa? Pendek yang tinggal 40. Tengok tu. Itu Quran dah cerita tu. Itu Quran cerita dalam surah Al-Kahfi, tengok. Ashabul Kahfi Allah tidurkan selama 309 tahun. Untuk ukuran Qamariyah. 300 tahun ukuran Syamsiah. Selama 3 abad ditidurkan oleh Allah. Bagaimana cara Allah menjaga kesihatan mereka? Allah tunjukkan kita sunatullahnya. Dalam surah Kahfi, wa nuqallibuhum dzatal yamin wa dzatal shimal. Kami balikkan mereka itu ke kanan, kami balikkan kiri. Jadi selama itu balik kanan, balik kiri. Mereka kan tak sedar. Apa rahsia di sebalik firman Allah, dan kami membalikkan mereka ke sebelah kanan, kemudian kami balik ke sebelah kiri. Bukan sekali itu, nuqallib itu mana banyak kali. Apa agaknya rahsianya? Supaya kita boleh bayangkan apa akan berlaku pada tubuh badan kita. Seorang, bila orang tu tidur dalam posisi katalah menentang atau mengiring dalam jangka masa 1 tahun. Itu dalam posisi yang sama, apa akan berlaku? Dia jalan, blood circulation terganggu, kulit yang menempel mungkin lama-lama terjadi, luka, membusuk. Jadi supaya badan sihat mesti tengok. Nah, ini pun syarat untuk menambahkan usia. Jaga kesihatan. Ya, gerak. Buat kerja. Iya, betul. Jangan tidur, duduk rehat. Urkut birijlik. Nabi Ayub alaihissalam disuruh oleh Allah, Yub, hentakkan kakimu, Yub. Ini bahasa kita ya. Sebab maha suci Allah daripada memanggil Nabi Ayub, Yub, itu tak mungkin. Itu bahasa kita.
Apa maksudnya? Hentak-hentakan kakimu. Nabi Ayub sakit kan? Sudah hentakkan kakinya. Ya, karena bila hentakin nanti akan keluar air dan itu exercise. Minum Ayub. Kalau keluar air minum, sebagian kamu minum dan sebagian untuk kamu guna untuk mandi. Apa maksudnya? Segarkan badan. Ya, air itu masuk dalam badan obat dari dalam dan mandi. Menjaga Masya Allah. Kalaulah apa yang Quran cerita dalam banyak ayat itu diamalkan, makan minum dijaga, gaya hidup dijaga, tidak itrof, tidak israf, tidak mubadzir, kan? Hati tenang, tidak ada stres, banyak bergerak, kan? Banyak saudara. Bila syarat-syarat dipenuhi, maka ajal yang Allah tetapkan 100 tahun, nanti Allah akan bagi 100 tahun. Tapi jika syarat-syarat yang Allah tetapkan ini dilanggar, gitu ya, dilanggar, tak dipenuhi, kan? Allah kata makanlah, minumlah, jangan berlebihan, tapi berlebihan. Ya, sebenarnya 1 pinggan, tapi dikata 1 pinggan baru rasalah, boleh tak tambah. Lepas makan tu gerak-gerak lah. Lepas makan bukan bergerak-gerak, lepas makan sambung siri mimpi yang belum selesai, sebab mimpinya bersiri. Masa mimpi terjaga tadi baru ada terakhir ada tulisan to be continued. Jadi kena macam mana nak ni? Faham tak? Bila Quran cerita air, minuman, apa yang Quran cerita? Bila Quran cerita tentang air minum yang kita nak minum, apa Al-Quran cerita tentang air? Ma'an ghadaqa. Masya Allah. Ma'an ghadaqa tu jamaah sekalian, jadi air macam ni, ya, yang kita minum, kadar air yang kita minum yang diperlukan oleh tubuh badan jauh lebih banyak daripada yang tidak diperlukan. Sehingga kalau orang katalah minum 1 liter air, mungkin yang dikeluarkan hanya berapa mililiter yang jadi peluh, yang jadi air kencing. Karena sebagian besarnya diperlukan oleh tubuh badan kita. Itu ma'an ghadaqa. Air yang kita minum sekarang mungkin tak begitu. 1 liter air yang diperlukan oleh badan mungkin hanya berapa, selebihnya dibuang. So air kita belum menepati. Bila Quran cerita tentang makanan, coba apa Quran cerita? Makanan. Lebih banyak cerita apa? Sayur-sayuran, khudrawat, hijau. Lepas tu bijirin. Ya, Quran bisa bijirin. Jika Quran cerita tentang daging, katalah, daging yang macam mana? Lahman toriya, fresh, segar. Kalau ikan pun matanya masih berkedip. Ada ke ikan berkedip? Oh, tak ada. Ya, sampai begitu sekali. Kalau boleh, ya apa salahnya kita mampu cari yang. Bila Quran cerita tentang buah, ada tak Quran cerita buah? Ada kan? Kita disuruh makan buah. Buah yang kamu perlu makan dan elok kamu makan, kalau ikut formula Al-Quran, buah yang macam mana? Bukan jenis buah apa, tapi buah yang macam mana? Rutoban janiyah. Allahu Akbar. Rutoban janiyah itu bahasa mudahnya aja, buah yang masak di pokok. Maknanya dah masak di pokok, baru kita petik dan kita terus makan. Bukan buah yang kita peram. Bukan buah yang kita kabahit. Yang banyak kita makan, kita beli tu buah yang apa tu? Yang masak di pokok atau peram atau di kabahit atau di chemical atau macam mana nak sihat? Jadi Quran kata kalau kamu ingin sehat, maknanya ingin ajal yang aku tetapkan dalam An-Nahl 61, aku tidak mengubahnya, ya penuhilah syarat-syarat ini. Makanlah yang ini, jangan yang itu. Minumlah yang ini, jangan yang itu. Kan? Kemudian buah yang ini, bukan yang itu. Jamaah sekalian, di dalam Al-Quran ini bila Allah cerita nikmat dunia dan nikmat surga, ada makanan, ada minuman, ada buah-buahan di sana kan? Ya? Allah sentiasa mendahulukan nikmat surga, nikmat dunia untuk kita makan. Allah sentiasa menyebut buah-buahan dahulu.
Ya. Baru menyebut daging. Yang makan. Yang sunnah Nabi kan makan buah dulu kan. Kita sunnah Yahudi. Makan dulu. Mesti makan dulu. Akhirnya buah hanya pencuci mulut. Betul-betul untuk mencuci mulut. Dia terbalik juga. Ya terbalik ya. Terbalik. Coba kalau diubah sedikit aja. Sehingga mungkin rasa pelik kalau mungkin ada majlis, wah dibuat majlis yang grand. Di hotel 7 bintang. Bukan 5 bintang, 7 bintang. Dan itu hotel satu-satunya di dunia. Bayangkan, hotel satunya namanya One World. Itu hotel satunya di dunia itu namanya One World. Coba kemudian dihidangkan dalam majlis yang ini semua, wah, grand. Tiba-tiba dihidangkan disuruh makan buah dahulu. Mungkin banyak komplain. Ya apa ni, tak reti peraturan, tak beri etika makan ke? Ada ke suruh makan buah dahulu lah. Buah tu kemudian dia untuk cuci gigi. Wah, Masya Allah, kita tahu semua dari segi kesihatan, buah dimakan dahulu ibaratnya itu macam membentangkan tikar. Tempat kosong kita bentang tikar. Buah itu tikar. Lalu kita masukkan makanan-makanan yang tidak berguna itu nanti sudah berada tikar itu kita gulung, kita buang serentak. Tapi kalau makanan yang dulu masuk kotak yang dahulu, cuma nak buang. Jadi semua peraturan Al-Quran kata bila kita kaji zaman sekarang di ilmu kesihatan dan kita amalkan, ya nanti akan itulah umurnya akan berpanjang. Termasuklah silaturahim, tidak ada stres. Itu yang Allah beritahu pada malaikat. Jadi boleh berubah-ubah. Jadi perubahan, pertambahan, berkurang itu adalah hakiki, bukan majazi. Namanya qada' mu'allaq. Itu ilmu yang Allah berikan pada malaikat yang ditugaskan untuk menjaga kita, mencabut nyawa kita. Berdasarkan hadis Bukhari yang sedang kita pelajari dan Ar-Ra'du 39. Jadi tak bercanggah dengan An-Nahl 61. 61. Itu makna kedua. Pendapat yang kedua, jadi pertambahan usia ini hakiki, bukan majazi, bukan kinayah, bukan kiasan. Pemahaman yang pertama tadi, kata ulama pertama, tahap pertambahan usia ini sebenarnya hanya majazi, kinayah saja, kiasan saja. Wallahu a'lam, dua pemahaman ini mana yang betul kita tidak tahu. Tapi karena ayatnya seperti itu, hadis seperti itu, jadi ulama hadis ini ada dalam hadis kitab Ibnu Hajar Al-Asqalani, boleh dirujuk di sana. Begitu pendapat mereka. Dan saya yakin kedua-duanya tidak salah untuk kita fahami itu karena ya betul. So kalau ikut yang pertama, makna kinayah memanglah umur walaupun jumlah angka bilangan umur itu hanya pendek, singkat, tetapi Masya Allah, umur Imam An-Nawawi zaman sekarang dia meninggal belum pun 50 tahun. Baru 40 berapa, 40 lebih. Sudah meninggal Imam An-Nawawi. Tapi tengok namanya hingga sekarang. Sebut Imam An-Nawawi dengan warisan kitabnya dengan ini. Bahkan tidak sempat kahwin Imam Nawawi ini. Jadi masa meninggal dia belum punya keluarga. Itu belum 50 tahun sudah meninggal. Tetapi kualiti umur sampai sekarang disebut, oh ya kenal Imam Nawawi. Oh ya. Seakan-akan Imam Nawawi baru semalam. Setiap orang mukmin di dunia yang cintakan ilmu dan belajar ilmu agama pasti merasakan ke jasa Imam An-Nawawi, jasa Imam Syafi'i. Seakan bila baca saya katalah kitab umpamanya Riyadhus Shalihin kan, baca Syarah Muslim, macam Imam Nawawi baru mengajar di masjid tadi. Jadi orang masih, oh iyalah. Itu namanya umur panjang tu. Umur panjang. Bezalah umur yang seluruhnya 100 tahun tapi orang tak kenal, dia pun tak kenal orang tak kenal. Tahu tadi diberitahu umpamanya, tuan-tuan dan puan-puan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal pagi malam jadi seorang ahli Korea kita, si Fulan bin Fulan. Jadi siapa yang punya kesempatan silah pergi ke masjid untuk menjaga sana. Orang jamaah pun tanya, siapa ya? Dah ya si Fulan di Fulan. Siapa dia tu ya?
Baru orang baru sini tak ada. Dia sudah 42 tahun tinggal tempat kita. Kenapa 42 tahun tak ada kenal benar? Tak tahulah, dia memang tak kenal orang. Akhirnya wujuduhu ka'adamihi. Adanya dengan tiadanya sama ya. Ada pun orang tak tahu, tak ada pun orang tak kehilangan. Oh itu. Sehingga masa ada pun dianggap tidak ada, sekarang apalagi sudah tidak. Jadi masa tak ada pun masyarakat tak merasa kehilangan. Tengok. Pasal dia tak ada banyak silaturahim. Tak banyak ini. Tapi kalau banyak silaturahim dan orang dikenal semuanya dan orang itu orang baik, meninggal aja pasti, oh Masya Allah, dia sudah meninggal. Walaupun sudah 10 tahun, tengok, ya inilah, ini si arwah lah yang buat ini. Ini peninggalan arwah lah. Ini. Bila ada majlis, apa ingat arwah? Walhal orang itu sudah meninggal 10 tahun. Seakan-akan ya, bayang-bayang orang itu masih hidup di tengah-tengah masyarakatnya. Itu makna yang pertama tadi. Jadi makna kinayah. InsyaAllah kedua-dua itu tidak salah. Tidak salah karena ini pendapat ulama-ulama yang punya kelayakan lah. Kelayakan. Hanya dan masing-masing punya dalil. Dan yang kedua ini ziyadatu ala hakikah. Dinisbahkan kepada bila dinisbahkan kepada malaikat umur, yakni qada mu'allaq, tapi dinisbahkan kepada ilmu Allah namanya qada mubram. Qada mubram. Itu sudah jelas itu dinyatakan ini. Ilail isyarah berkanakan firman Allah Ar-Ra'd 39 mahwu al-itsbat dipadam dan ditetapkan itu binisbati ila ma fi ilmil malak, dinisbahkan kepada ilmu yang Allah berikan pada malaikat. Malaikat beritahu umurnya ini, kalau buat ini, kalau tak buat ini umurnya ajalnya begini. Wa amal ladzi fi ilmillah fala mahwa fihi albatta. Adapun ajal yang disebut pada ilmu Allah Subhanahu wa taala seperti jawab sekali, la mahwa fihi. Tidak ada pemadaman, tidak ada perubahan. Tidak ada perubahan, tidak ada penambahan, tidak ada pengurangan walaupun sesaat. Dan inilah disebut al-qada'ul mubram. Ini qada' yang mubram. Sementara yang kepada ilmu malaikat, dikatakan ilmu malaikat qada' mu'allaq. Qada' mu'allaq. Jadi ringkas katalah berkaitan ini, usia kita boleh panjangkan atau tidak? Usia boleh panjang, boleh pendek atau tidak? Kita ada pilihan atau tidak kalau begitu? Ada pilihan, tapi yang sini tak boleh kan. Sebab itu saya sekarang kan, ada kan orang kata sekarang ini purata warga negara mana yang umurnya relatif panjang berbanding warga negara? Jepun, Cina, Korea. Okeylah Jepun ya, katakanlah Jepun. Kadang ada orang tanya, kenapa ya orang Jepun ni purata umurnya panjang-panjang 70 tahun ke atas? Yalah, di Jepun lain, Melayu lain. Ini bukan pasal Melayu dan Jepunnya. Berkaitan dengan gaya hidup. Kan? Bayangkan ya, katalah negara yang punya gaya hidup sehat, peruntukan untuk kesehatan rakyatnya sangat tinggi, peruntukannya. Kemudahan kesehatan cukup. Seorang dokter hanya menjaga kesehatan 100 rakyat umpamanya. Kata seorang dokter hanya menjaga 20 atau 10. Dengan seorang dokter terpaksa menjaga 2000. Peruntukan itu kesehatan sikit. Gaya hidup tak ini. Makan tak cukup zat. Ya tentulah. Negara itu mesti purata umurnya pendek. Jadi bila pendek itu kan mana? Dan memang datang dia tak akan boleh ubah. Orang Melayu tak akan samalah umurnya dengan orang Jepun. Jepun memang Allah takdirkan DNA dia lain. Saya tidak percaya itu. Saya lebih percaya kepada dua-dua ini sekali. Umur pun boleh hidup. Rezeki boleh? Rezeki boleh. Yang mu'allaq boleh, tapi yang dimubram tidak boleh. Allah silakan sekian. Berapa? 100. 100. Allah akan bagi 100. Dan yang dicari kepada malaikat, jika hambaku buat usaha seperti ini, bla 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 bla, maka 100 yang aku takkan aku akan bagi. Nah,
Tapi bila hambaku tidak buat sebenarnya yang aku syaratkan ini, maka aku hanya bagi 60. Itu pulang pada kita. Kita nak mendapatkan sebagaimana Allah tetapkan sebiasa sekali, atau sekadar apa yang sesuai dengan usaha kita. Ya Allah. Bahkan jenis jantina pun sekarang sudah boleh dipilih oleh kita. Jenis jantina anak pun dengan kemajuan teknologi kita boleh memilihnya. Nah, anak laki atau anak perempuan. Ini bukan bermakna kita boleh menentukan jantina laki atau perempuan. Tentang jantina laki atau perempuan, itu Allah saja menentukan. Tapi kita boleh memilih nanti anak laki atau perempuan. Jadi, hatta menentukan jantina pun ada qada mu'alaq, walaupun masih berlaku juga qada mubron. Itu agak panjang penjelasannya. Jadi, bila kita faham seperti itu, akhirnya orang tidak menyalahkan takdir Allah. Itulah. Sebab menyalahkan takdir itu dosa besar. Dan biasanya orang menyalahkan takdir bila takdir yang menimpanya buruk. Bila sakit baru kata takdir, bila sehat kata rahmat. Pasal saya rajin exercise. Bila berniaga untung banyak, dia kata, ya, saya kuat bekerja. Awak belum bangun, saya dah bekerja. Awak sudah tidur, saya belum balik. Sebab itu saya berjaya. Bang, saya berhak mendapatkan keuntungan sebanyak ini. Itu bila berjaya. Mendakwa kerana usahanya. Tapi bila lingkup, apa je? Kenapa lingkup? Salahkan takdir. Takdir. Apa boleh buat? Allah. Itu betul pemahaman akidah yang paling teruk lah. Itu tidak boleh itu ya. Apalagi kita sudah dipatri kepala setengah kita ini dengan hadis Melayu tadi. Itu lagi susah nak belajar akidah. Apa? Jodoh, ajal, rezeki, jodoh, 3 perkara ini tak boleh ni, tak boleh. Bila rezeki secupak takkan jadi segantang. Yalah secupak ni segantang kalau secupak kita terus masak. Bagi beras secupak terus masak memanglah. Tapi coba kalau secupak tu kata ditanam. Jadi bila itu sudah melekat ini, itu akhirnya susahlah. Ya, sebab akidah kan bukan hanya teori ya. Akidah ini mesti praktikal. Akidah boleh yang betul mempengaruhi gaya hidup seseorang. Kalau akidah yang betul tidak mempengaruhi gaya hidupnya, yaitu mana akidahnya masih perlu dipertikaikan. Jadi akhirnya kan amalan kita nanti akan diterima, bukan teori kita. Bukan sekadar ilmu kita yang akan dipertimbangkan oleh Allah, tapi amalan kita ini sesuai atau tidak dengan ilmu kita. Ilmu kita sebetul apapun, tapi bila kita tidak beramal sesuai ilmu kita, kan disiksa juga. Ada orang yang faham tentang apa makna sabar umpamanya. Dalilnya tahu tentang sabar, pengertian sabar tahu, tapi bila diuji tidak sabar. Apa kita fikir dia selamat daripada neraka? Tak selamat. Sementara yang B pula, dia tak tahu apa itu sabar, definisi sabar tak tahu, ayat sabar pun tak tahu. Tapi tak pernah mengeluh bila tiba ujian. Agak beruntung atau tidak orang ni? Beruntung. Ramai zaman orang-orang saudara kita mungkin di kampung yang tak pernah belajar ni, tapi Masya Allah sabarnya lah. Diuji tersenyum, tak pernah baca. Perintah Allah dipatuhi. Walaupun kali tanya, awak tahu apa mana qanaah? Apa itu? Qanaah tu pakcik mana? Dia tak tahu. Duduk di mana? Tak tahu. Tapi hidupnya, ya Allah, penuh dengan sabar. Wah, dari sabar tak tahu tu. Bagi saya itu orang lebih bertuah daripada yang tahu dari sabar, seminar tentang sabar, tapi tak sabar. Iya, praktika itu penting, sangat penting. Walaupun ilmu juga penting, gitu lah. Ilmu juga penting. Itu saja ya mas sekalian yang saya sampaikan, satu hadis yang saya fikir ya eloklah untuk kita fahami bersama dan kita yakini akan maksudnya. Mudah-mudahan memberikan manfaat saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau berkongsi bersama kita berikan bagian taufiq wa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.